antara kabut pegunungan dan hijaunya hamparan alam Jawa Barat, tersimpan sebuah kisah tua. Kisah tentang lahirnya tanah Sunda. Sebuah tanah yang bukan hanya kaya akan keindahan, tetapi juga syarat makna, misteri, dan jejak peradaban yang telah ada sejak ribuan tahun silam. Konon, jauh sebelum nama Sunda dikenal, wilayah ini adalah bagian dari daratan luas yang disebut Sundaland. Para ilmuwan meyakini bahwa pada zaman es, ketika permukaan laut jauh lebih rendah, wilayah yang kini menjadi Nusantara pernah menyatu menjadi satu benua besar. Dari sinilah istilah Sunda dipercaya berasal, sebuah nama kuno yang menggambarkan wilayah luas di Asia Tenggara. Namun, dalam kepercayaan masyarakat, asal-usul tanah Sunda tak hanya lahir dari ilmu pengetahuan, tetapi juga dari legenda yang diwariskan turun-temurun. Salah satu kisah paling terkenal adalah legenda Sangkuriang. Diceritakan, seorang pemuda sakti yang jatuh cinta kepada ibunya sendiri, Dayang Sumbi. Ketika cintanya ditolak, Sangkuriang marah dan menendang perahu yang sedang ia buat hingga terbalik. Perahu itu dipercaya menjadi Gunung Tangkuban Perahu, salah satu simbol alam paling ikonik di tanah Sunda. Legenda ini bukan sekedar cerita, ia menjadi simbol hubungan manusia dengan alam, serta cerminan nilai moral yang dijunjung tinggi oleh masyarakat Sunda sejak dahulu kala. Seiring berjalannya waktu, wilayah Sunda berkembang menjadi pusat peradaban. Berdirilah kerajaan-kerajaan besar yang menjadi tonggak sejarah, seperti Kerajaan Tarumanegara pada abad keempat. Kerajaan ini dikenal melalui prasasti-prasasti batu yang mencatat kejayaan raja-rajanya, terutama Raja Purnawarman, yang terkenal karena membangun saluran air sebagai bentuk kemajuan teknologi pada zamannya. Kemudian muncul Kerajaan Sunda yang melanjutkan tradisi dan budaya masyarakat Sunda. Pusat pemerintahannya berpindah-pindah, namun kejayaannya tetap dikenang hingga kini, terutama dalam naskah kuno seperti Carita Parahyangan. Nama Sunda sendiri diyakini berasal dari kata dalam bahasa Sanskerta yang berarti bersinar, putih, atau murni. Sebuah makna yang mencerminkan kesederhanaan, kejujuran, dan harmonisasi hidup masyarakatnya dengan alam. Budaya Sunda pun tumbuh dengan kuat, terlihat dari bahasa, seni musik seperti angklung, hingga filosofi hidup silih asah, silih asih, silih asuh, yang berarti saling mengasah, mengasihi, dan membimbing. Kini, tanah Sunda dikenal sebagai wilayah yang meliputi sebagian besar Jawa Barat dan Banten. Meski zaman telah berubah, identitas Sunda tetap hidup dalam keseharian masyarakatnya. Dari legenda Sangkuriang hingga bukti sejarah kerajaan kuno, tanah Sunda adalah perpaduan antara mitos dan fakta. Sebuah warisan yang tidak hanya menceritakan masa lalu, tetapi juga membentuk jati diri generasi masa kini. Dan hingga hari ini, ketika angin pegunungan berhembus lembut dan kabut turun perlahan, seolah tanah Sunda masih berbisik tentang asal-usulnya yang agung dan penuh misteri.